aga võib-olla te soovite öelda midagi nüüd ka kaamerasse neile inimestele, kes on kleepinud terve, praktiliselt terve vanaline teie pilte täis. Et ma ikka tahan, kes see kleepib? Kes? Räägi. Et kes kleepib, kui tahab tõsiselt rääkida, mida ta teeb need piltid, kui ma ei ole selles süüdi. Las tuleb räägib, et ma selle uroodi või uroodid, kes see pildistavad, ma praegu kannatan kõik, ma kaotan kõik oma elust. Ja kui on leitud, ma hakkan ise kättemaks tegema. Ja politsei mitte keegi ei aita juba. Selles ma võin kõik rääkida. No sellise jutu peale ta ilmselt teie jutule ei tule. Aga kus ta teid siis leida võib? No kui ta juba teab minu perekonna eesnimi, kus täna, siis ta peab teama ka telefoninumber, kui ta nii kaugele ronis. Ja võibolla ema poolt midagi? Ei ole. Minu poolt ei ole mitte midagi teada. Mina olen täitsa tead. Ma arvan, kedagi tead, aga ma ei julge öelda. Igal juhul teie toetate oma poega ja tingimusteta. Jah.